titi ẹ má dé bọ̀ ìwọ wúwa. So mẹ mẹ ìlú gbé gbé tó sáládùkùn, sáládùkùn, sáládùkùn. No, how do I explain explanation? You know when we hear I explain it. And you know, David Ogwa. Don't you worry, me ma come. Only when me read the video, ma come. I mean, ya me go, I can ya go. Don't mind me, I mean, we always something you have in David to boy do ya go. Because David now we face a lot of social media. David now we face okay, like the social media. Oh, man, no, here, short. Man, no, here, why, get, because of a story, okay, Okuno. Ono sa na te go wa, wa, la, wa. Oh, if they see me, oh, my pikin go come enter shop, he wan take something, he go say me he no take, he go say, but maybe go ya teni ne mi ne. First time, wa me David Kaya Buna. Are you married to David? Wait, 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 wait. They married, you know, wa, wa, mu, wa, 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 wa. Hello. Anna, hello. Wetin you do, no problem. But why mute? We're going to record now. The little one. Because Desire was little, that one that be money. But if I ever put marriage, marriage, I wait marriage in the church. Or he said, I have a recession. Sorry. Only marriage. The very day of marriage, or man say 1 year. Only man, only man, they say 1 year, say 2 years, I can break up. Oh, who that very day from a church before the recession. Oh, why not break up with Queenie? The marriage, the main marriage in Weje. Imagine only go you give the other one, the girl, no, HIV girl, Esther. Una give, una encourage. Wa ha Esther, oh, wana no, wana. And Esther now we are saying, go away, oh, wa go my kwe, yeah, yeah. My kwe, oh, no, very big, okay, only that is different. You are still the same. Yeah. You never change. You are still the same Esther. I know you too well. Ọmọ tó gbèrò 1 year wò wá rẹ. Ọmọ tó gbèrò 1 year wò wá rẹ. Do you think I will not recognize you again? Do you think so? Eh? Ó rí ní ayé wẹ̀. Una yà á lé here. Una yà á lé. Ni a fi gbàgbé, wà mú twin sister rẹ. Wà mú ni wà ládùn. Ni a wà rẹ twin sister rẹ wà ládùn. Yà á kọ́, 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 má kọ́. Ẹ wọ́n rẹ. Ẹ o. Mwena mwetwere, mwetwere, wa mwetwere, ari ya na mwetwere. Eru ata Esther. Ewa, oh, why a voice, oh, why, oh, why, oh, why child? Oh, why a voice, oh, woka, woka sunwe. Ina, ina, iwa, we, go, go, kana ko. Okay. What are we no? Problem iro. Be ma emi omo no we ka we kun ke ne gi won bo omo wo de gbe so ahia. Gbo wa se ti ra be soju ni ari una. E o we ki na Esther. Ina wash we. Ina wash we. Ina wash we. Na wo koma. E problem iro. Be ma e ge. The same way babo no la we the video gbe no be la we gbe. Ah, you see, you see the way you guys expose yourself so easily. Ubere inu wa ya expose ku wa e. Ogbe no ka be amu we popo. Otun e de ke ri where you are. Can you Can you imagine? A David kekere Jerry. Ije David. Ije Jerry. O senior David ukpoge va wera vije. O senior e David ukpoge va wera vije. E sawa hu ya eva. Ah, wa be you e wa bu wan. E we na do amomo mebo re na do agbomo mebo. You imagine? Agbuwe. Can you imagine? Very, very okay. What are we no? No mu ele we bo ogun na. Ama we no ri gore o. E baba ti e boyo ni. Ama we no ri gore. But then you disrespect okwo na. Okwo na ju we ya e we bo for the first time in your life. Venu ma be ya sani, e baba be do tie boyo. E we ta we nu we ri gore nia. But the ke una be mi o be ri uji e ne. E nu aro vi ele le na re ri. Ha. Nu atoge. Igo da fo we mu we la we bo. We do si ono na. E record a we nu do pe. E record nu we pe ni. He send the egg when I send the egg don priest. Shut up your mouth and play record. Or mo picture Sele ladian, or mo picture Ogun ladian, or mo picture Gboni ladian. Me, me sia. Me ga sia me aposia. Ai mo post ya iwa. E wa na mi o. Uwẹ mẹ mẹ. A ni saga. Vbe picture otọ, nu do spoil your tana. De David ka ho wẹ ne, ọ ke transfer wẹ ne Jerry. That's what we are talking about. Wa worry ya. Ọ ya mu picture ugbo ni, una ro vbe platform mẹ. Mẹ ka si ma wa. Ọ ya mu picture sago, mu picture olokun. Di mẹ ma na ro na gbọn hẹ wẹ, mẹ rre fraternity ugbo ni. Ya post ya. Di ma na ro na gbọn hẹ wẹ, iwa bẹbẹ ẹbọ, ya post ya. Ẹ ọ ni a ta na. Wẹ do ta de David ho wẹ ni. Wa worry ya, ya Pierre wa. Go here. Mẹ ma rẹn miẹn ọmọ ne ọ vbe ka vbe khin ke nẹ ghi wọn bọ ọmọ wọ de gbe vbe suẹn khian. Egbe wa sẹ te gha vbe surgery ni a ghi ru na. Ẹ o wẹ ghi khin na Esther, I na wash wẹ, I na wash wẹ, I na wash wẹ. Na wo kọ ma, e problem rọ. Mẹ ma rẹn ghẹ the same evbabọ ne ọ la wẹ David egbe ne ọ vbe la wẹ egbe. Ah, you see, Erriọ Osanobua ya wẹ mi, you see the way you guys expose yourself so easily. Ubẹghe vbene uwa ya expose egbe uwa hẹ. Okpia ne ọ ka vbe a mu wẹ popo, ọtiọnrẹn ne kherhe ọ ghi rhie uwẹ ye owa. Can you imagine? Can you imagine? Can you imagine? Vbe ọtiẹn Eddie Murphy nọ diọn, ni iran wa gba ivie eva. Ọni na ka vbe a friend wẹ, wẹ ma ta, ẹ nene je mi wa wẹ je. Wẹ ẹ ti ta wẹ ma yo dọ ọghe ọtiẹn Eddie Murphy dẹ, wẹ na tie ọmwa doctors. Ọtiọnrẹn Eddie Murphy, wa vbe ọghe Eddie Murphy, wa ma ye ba. Wẹ ma ya wan yọ ba. Wẹ ma ya rrie ba eva. You date that man now. A twins brother rẹ, ọ gha boyfriend wẹ gẹgẹ ni. Ọ gha boyfriend wẹ, ọ ni a te ya marry wẹ. Because vbene ọ te vbe mu ẹsẹ, ọ ni a te vbe ya marry wẹ, ọ ni na do họn ghi ya rape wẹ vbe Ekogbe. Iran mu wẹ ya vbe Ekogbe. Ugbe primary school. Ọ ni ọ sẹ nọ ni ma ya marry wẹ, nọ ma mu wẹ ya je wẹ bo. Wẹ ma ya te story. Wẹ a do a tọ ghi mẹ. Eh, Esther. Ukongbe. Je tu rere wa e. Wa gha video na. This is true life story. Wa gha video na. A true life story na khin na gbo ya khin ya mi wan. Ẹgbẹ ni gbọmwa ye se, ẹdẹ ni tie ẹbọ nian, ẹdẹ rẹ madam ladian. E David wẹ ma mu ọmọ mẹ bo yọ ọmọ bọ ni gbọmọ mẹ bo. Ena tie ẹbọ ni, ena wẹ nọ wẹ se ru wa ghi zigha gua ye gbo. Ẹdẹ rẹ, yan zọlẹ salad yan. Ẹdẹ rẹ yan zọlẹ salad yan. Oghe ne uwẹ vbe ta ni, emwi ne egbe do gbe uwẹ ba e. One, u ma te vbene u ya ẹmwẹ hẹ. U na egbe vbe mu oghe ba mwẹ, wẹ mẹ gha tie ẹbọ ne emọ. Mẹ ne tie ẹbọ ne emọ. Mẹ ma vbe like na, na vbe wo yan tie. Wẹ, wa mu picture vbe mẹ ladian, u na gbẹ, enu wa gbẹ lelele, u na gbẹ yọ gho mẹ. Ye i mu ogho wẹ rre gbẹ yọ. U ma na gbẹ yọ gho, i vbe gbẹ yọ wẹ. Avbe emwa ne uwẹ wa he gbẹ yi ni, a nọ sẹ vbe, avbe emwi ya tie, e party ni so ya, wẹ mẹ u take picture. Avbe emwa ni ni khin, wa bye bye, how are you, fine, a ma ka mwẹ. Wa e mu ogho te vbe ladian na vbe gbẹ yọ, ivbi nọ wẹ. Mẹ vbe gbẹ na ni ya. Ovbi ọkhan kherhe, wẹ ya tota ẹ. Ovbi ọkhan kherhe. Eyo. Esther gha gba vbe 30 years kherhe nọ. Ọwẹ nọ rhie ẹbọ rhia tẹtẹ. I understand because vbene ọ wu wẹ yi, ọ ye tu wẹ, wẹ nọ ma rere miẹn ọmọ, vbene wẹ susu ọmọ sister, u họn na ghe wẹ a gbẹ RIP je picture mọ. Vbene wẹ rhie oja sẹ, ne wẹ na je Nigeria, wẹ ma ri gbava, ọ wẹ IVF, ọ dele kua. You know. Ọ wẹ IVF nọ dele kua, u họn na ghe wẹ a gbọn egbe je ọghovbi ọmwa, u dishi. U dishi. Rhunmwuda u khin, u mu ọghovbi ọmwa rre u gba gbẹn yọ, u gba mu ọghovbi ọmwa rre u gbẹn yọ, u vbe gbẹn ni je gbẹn ne erha nu wa wẹ gba soso vbe egbe. Evbabọ khian la wẹ egbe. Ruẹ wẹn, ne ọ ya gbe kididi je gua ya, ruẹ kọ ruẹ wẹn ye wọn ni wẹ, I he yobọ se kha nuẹn. Because wẹ a mu ẹbọ gbe uwa nian, a na tie ẹbọ ne uwa, wa ọghe ne uwa gbe vbe ya khuẹ. Ukpo a vbe gba, iye ra gbọn, wẹ wu nẹ. Ẹ ti ya o, ma gbọnọ. Iran ma rẹ kẹ ẹre winna. Wo wa. Ọ wa hẹ bu jọ nia, ẹ di guẹ, ni ya ya ti ọmu luru. Ẹ ti ya o, ma gbọnọ. Ẹhẹn, wa, ọni Amalawa part 1. Ẹ David Amalawa part 1. Iran ma hẹ ghe emwi rhọkpa, iwinna ghe emwi rhọkpa rre evba. Ẹhẹn. Ẹ ba nia, ne sa wẹ do ke otọ. A na do wẹ nia wẹ yi. Wẹ na wa vbe kha, ẹ ke winna nia, ọ winna vbe week na, next week ẹ ghi winna. Erriọ ya mu ẹkhian. Ọkpẹ ye ke ya wu, even ẹghẹ ne ọ vbe a lele ye desire, ke a wu na, ọ sẹ ye desire na ya ghẹ. Ẹ ji ma kpa ka wu ye desire. Wẹ te wẹ ni ye ko wa wan wa. Don't talk about David because we all know the man we ni na ku we for. We na pa. So na de gbele do won ya omo do we ya mo pe ave rumu la we bo. Uwa ni nu we wa mure ni e. Me ya yi ge bo nu we ya eve wa ria na ria ve me ma ya. Want to join us, I guess. All right. Una understand? Ija yi ge ni no pe e ke nu we na ale, eh? Iri nu we ya gba. O pe ni nu we mu, nu we mu re na go vi e san we mu re. E san e me san ni wa so wa. Oni wa zi egbe wa he yo ere odore s. We we kele ga ni short. We wu na ni ade ke we igbe a, obo wa na igbe abia. Ekun ni o. Ọmwa imu wa de webo. E turi igho no viere. No ya ya we ya hen webo wo ka o. U ma sa, u na vbe do miẹn akpa Belgium rre. U ghi zẹ gbashawo, gbashawo vbe cafe, vbe keto je. Igho na rhie ne u rhirhi miẹn, ọyẹn wẹ ya rhie evbare. Iran wẹ evbare evba ọre. Ọ ya rhie evbare. Then u na do kpa, u na rrie Germany, u na miẹn emwi ne u miẹn, iran na deport wẹ. U na degbe mẹ, ọ nọ vbe mu wẹ rre again. Why will you be insulting this woman? Okhuo ne ọ zẹ uwẹ rẹn webo. Uwẹ te wẹ ghi ye uwẹ rre. Okhuo na wa rre platform mwẹ, egbe wa kẹn star. Eyi na gbe vbe sunu. Esa wẹ okhuo na. Ọ wi ma rẹn. I na wẹ vbọ ize nọ, anytime okhuo na ya rre platform mwẹ, egbe gbọ kan. Ẹkpo na na do tama mwẹ. 3 months ago, ẹmwẹ na ya sunu. Ọ na wẹ nọ sẹ ne egbe na kan na wi mu ẹre. I na what? Ẹmwata. Ọ na do gbegbe ma mwẹ. Ọ wẹ ni nọ ẹ, I ma nọ. I ma nọ. I wa bọ lifestyle gbe. Epishi ugbo ni vbe epishi esẹlẹ vbe epishi sago a ya duọ na. Epishi ma kan wẹ. Guan vbe unu, and a record ni kpegie, wa ya tama ẹn. Ọ ma na kpe fo. A record ni kpegie, ikpe record gie. Ikpe record gie, ide baba. Ide, ide, ide. Ikpe record gie, e Don Priest, kẹkẹ vbe Esther. E record ni kpegie iran eva ni, Esther khian kpe, wẹ ne ọ kpe fo. Ne uwa ghe the end vbene I ya rinmwian ne idiot na ẹ. Ẹ o, a do trust mẹ do gbe. Ede wẹ a do vẹn bọ, a deghẹ David ka mu lu wẹ enu. Ọni mẹ gbe wẹ ba. Ẹ o. Ẹhẹn, pa mute, mute nu guan. Unmute. Aiku, Aiku, iran wẹ, iran wẹ, da wẹ, ọmwa na wa tie Aiku ni nọ wa Aiku, ọmọ mẹ, okpia ne ma rhie oyi na nọ zebo, ọ zebo ma tie udun, ọ biọ, okpia ne ọ mwẹ oyi, ọ Aiku. So iran gha Aiku, emwi ne ọ motivate mwẹ a die odukhunmwu, amẹ ne general, ọ e wake, ọ e comment ọkpa ne u make ban. I ya ye uye yere wẹ, egbinna na ne uwa gbinna, ne uwa ye gbinna na khian na, uwa rrie almost 2 abi 3 months na, if I'm not mistaken o. Vbene na dey Saturday ye na, dey stroke Sunday ni mẹ ya. Impression. Emwi ne ya gbọmọ mẹ bo ya fẹfẹ. I had to find that emwi ya fẹfẹ ne David tama mwẹ wẹ, o ghe gha nọ. E David ma win, e case ne David win, e case Amero win. A ma win e case divorce. Because iran ma divorce. They are still husband and wife till today. Because mama bo ma sign a divorce, but the David sign a divorce. Ana ya go go yo, igho ma je han. Ighi ya mu ose, adue kini ya fe. Ana ya gue ghọghọ. E truth na do ladian. We ọmọ mẹ boy ye mistake ya to amere ye gbe e. E David ola mere to enya e. Only na ro one side. Another one re one side about the marriage. Ne David go ọmọ mẹ bo. Then Esther do ata ne we we ẹmwẹ phone. Ena we o. Huh? Ọmọ mẹ bo ladian. Adogbe Don Priest. Ọmọ mẹ do vie proof of it, ladian, proof of it, proof of it. Ni me ma ka bere de. Ni ma ka mi de. Omamebo gbele ya ladian. Ofe ya fe ni Don Prince. Every time Omamebo ari e ma na yo ni mu e wo dukun. He has sent a request. He ne phone number eh. But he has sent a request. Oh, decline a request ni. He has sent a request, decline eh. He has sent a request, decline eh. Ọma yo duhu. E me na jaji we wait me sabata gele no. When na mi we agbu we atemu we for the 2, 3 months. Uma ti yo duhu we platform ni. Nu ya te we nu hesebo. Uma jo. Then Esther jubilate. The main adulteress wa ye ruo wa. Oni o ye san. E voice do la Diana. Wa ye san. E de marriage in ya hwe. And that we ma ya first so e be bona. We obi gbo hu obi san. Ona ki Igbo fight and Edo fight. Wo be John na. Oyo be sa ya pa. O te po be sa me dore we, adomo be be wa yin wo wa. O ji ya pa. De na ga jaji. Ege no me bo ya ladian ya. Agbele po ma re adomo me bo ma ladian. Omo me bo yi ladian no do vie proof re. Okpolo be ye bedi. Obile lo to bile lu kun. E David ma money mame. E David ma money mame. Then Esther na. Iye na wa, iye na we na wa he we beri o. E we ne David o ye do, e mo me bo mi o ye do. Aga teme, a teme me no je. Say it the way it is. E gbe gwe mi ro pa. E mata na ga fowo to o, e ga fowo to o, o be ro bene no mo me bu. Iye eli. When we me wa gbo e media gbo, e media gbo, e media. E platform nu jo ye ma ti si yo se no we. Me no re wu we. Me gbo ma izo wo bo da yi we kun. I gbo, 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 u ma ti yin duku. U do se nunu we. Oda fon fie proof ya ladian. A wuna do ri efo ese no ma ene gbe. E ma gbo we gu me guan ni. Lare, look here o, e gu me robi o, ba wu we ji. U ba fo u ba come at everybody. O wo ku we me here. O wo ku we me here. The only worst you can do that day by start gbe me. That is the only what you can do. U carry away. It's not the first time. That is only what I'm expecting from you, Efosa. U can't be veni vie gbe me na. We media na. When me mu we tore na na we are get stand we are the bike gbe me. E me mi pa no ya u me. Don't you ever in your life come to my platform and yell on me. Ihwa. Odun dien we. A picture we ma mi oto we 52 years. I dien we. I gbeda 52 years ni. I dien we me na dien. Bo ogweji. Wo odono di me yo wa. Odono di me yo wa me ti gume gwan we ya gume gwan. Who the hell are you? Wo lo weji. Wo lo we. Urede no na tie bo no ga me tie bo we platform me. Wo kwa titi fu awanare. Any make it up whether you have to go to Esther now. Right now. Ya de ba egbe me. Uka we. Omo dohin. Uwo me se ko ba ro du. He na take you as my brother. Imagine picture we de me de. Fake account ya here. A TikTok e ha me. A picture of we here. Monya Iku backup page. Monya Iku one of Belgium. Monya Mommy Love. A picture of we here. Ile anybody. Ile anybody. Ile anybody. Ike me ti rudo agutan. Ni so bi je me ana wa gbo bi je me wa. Rudo agutan pa. No ma mi o ya gba be bo no ma ti ya se madam. And obi je mo be madam we. Donu yo tu hudu agume guan. Bo lo we ye for so me me a. Don't you ever try it in your life. E de gbe down we. Odono di me yo wa hen ge gume guan we ya gume guan. Ime me picture we de. U fo fo kwi ma e. Imwe me we you. O teme no teme no rudo bi dun. You have the guts to come here. Don't disturb me. We guan. O se gboni re. Do da ka no se re yo. Were gele eme so wa. If you remember, but get try we try that me media. Don't you ever in your life try it. Esther have to come and tell us. Vero ya and David here. And the money and David ga ye before okay Jerry. Picture no Muladian. Picture no Muladian. Na saga. Me, I don't believe on this. Yes. O egbe wa hin me na hin. Yes. Ya ta Musalobua. O agbe o. Picture we ya gbe me. Me you no gbogbo we presenter we hin. Presenter for years. Picture wa pa camera ye manana. Picture we vela da say 20 or 30. Or say 30. Only we ya gbe me picture. Me kata we me boa. Me kata we me ye selea. Me kata we me ri kpe be ha. Wa lo wa ji. Unwe ne ro no la wa me ya. Wa me ya. Eke no hon me la. Eke no hon me jo. E church no hon me jo. E church no hon me jo. E bo be de. A record o ja record o sono no we hin akpe. I'll be playing that record since 3 days. The record no pe. A record ya gbodon prisi gwan. We gebe ni ya omo me boy. Gebe nu ni omo me boy je da me. Gebe ni ya omo me boy first love at first sight. Gebe ni ya ta omo me boy we eri mana ki David gba o ge o. We no da we sunu dai. Ba e record no pe. E record na we yin yan ne. Na we de Don Priest, e ma ti we yin he. Wu ga yi gbe Sabana. Wu ga yi gbe David bana. Wu ga yi me pishi je David lada bana. Omo me bo sign ebeni. Ebeni is already signed. E ba mo me bona fuck up. They too much sign ebeni. O wa ni akin aga e. A dey share we nu. Wa we contract marriage ba. Wa we contract marriage ba. Wu wi ame wa viore. Nu na we contract marriage. Contract marriage ni order for me ka te gume o. We get the government ya sign any ma we marriage. Emi na ri na emi mi. A government bejo ke do sign ni we marriage with this man. A family na ladian. Mi we contract marriage. Rudi declare ne go we Nigeria hin. Oro me ye ko when he take any kere. E na ta. E be Nigeria ya ri aduro. E wo be ya ri aduro. E ya mu pila ya mu pila ya mu pila ya mu pila ya aduro duro. Aduro mari ebe me. O pe no ri ebe me iguro wana. Again we marriage. A family na we ma we contract marriage. Ene contract wetin? Mi mi avio re mi ame. We avio ke Nigeria re we dey. We are yere. E go we contract marriage o. Na marriage dissolve me iwu yeye. And the marriage love fifi ye gbere and ye love ye fall in love with mene. Ye love mene. Ene we contract marriage. No sign. Only the sign is sign is that a signature that we are married. Then I don't ever in a viore witness. You know, if you are ever witness in our marriage. And now we dey beg John now. Ti marry in Nigeria, in a visa deal we bo. And now we marriage in a gbena okomebo. Omo me bo la bo na. Love at first sight ga ameni. She disrespect me to that extent. Ni ba bo lawe gbesa opa na no gbugbu egbe jeri wa o wa. Wa la ise saga ne wa ile. Why we do wrong? Oya we pichu gboni ladian. Omo pichu sago ladian. Omo pichu sele ladian. Who the hell are you? We shepherd ropa me tika me. Emi ni me ya wa. Iya feed me a. Iya feed me a. Yes. Obi pe be happen. Go and tell the whole world. Aguto me ti agbo bi jeme ni nwa. Igba ha na kini a egberu dame. Who the hell are you? Agwa bera agwa bijua Esther. Gwena yo du kudu aguru agbeme spirit odo agome mana. Vi pe record ni ya gbo ya do dame o. Vanessa ya la we boy. No worry ya. Wo mo uji agbomo me bori ye depression with a lot of lies. Aye agbomo me bori ye depression. E David Maladia one day. Omaladia. Ina we dane. Ime mi e unu. But ihon we oha e we. Ige ye mata lo ma me. E David jabi agu me gwani mi a record ya. Date me get a record ya ya te record e. Dem no go gu me gun. Do it nana. E proof no fear me man na flash TikTok me. E sage ni hiva gbon. No me me boy ava ohun. Me no wa money go here. Me me any idiot na get stand of leli me. Iwe gbomo me bona. Iye ka we weke David ne. That is the matter that tana. That is what is on ground. Matter mo me boy tana. Sa we weke David no, David na transfer we Nigeria. We ma ye TikTok, Esther. The many tag gbogbo ni you went sana mu yaro apiyo. We you ba ma jeba. Lare, edegbe la man do go anyhow. Don't you ever in your life, don't you ever try it again. Emi no tell me no to make you wa oh we no do let it talk do avano mu me. Who feed there? Iwa vano with social media because he gba teme teme gami. O pe aparo we mbejo na for the past 17 years no we mi akara me ne. We no ladian. We no ladian. Ikawe ye gbemeku. Yes, ikawe le lo a Nigeria person. We like webo. Yes, I did it. But 17 years ni kero wana. Wa yo du ku do atale me no ma gba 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 ku. Ai ku we tanyo. O ma gbon we hin. O we we di mene woto. We mi di mene woto fosa. O ha gu we geri mi a o. We mi di me woto. Ude na we ni wa wu wa ge we. Muna ye fake account ya lele ya fia. Why can't you bring yourself out? U ye fake account lele ya kun te pono ko te pono ko. Ukule followers me ya, ukule ya kwa. O se rubbish ni re. Edegbe la wan. Don't you ever come here again. I tell you what, owa mo mari. Owa no wese no wa. Omu were. Umasa. What the police. Then wa baba we tie boyo. Ana we sigo ni ya. Then again ni gwe una ni mi e mi ta wa ro bi yo. A va bioji. Va biera bi jueji. Va bogwe ra bi jueji. Esther Talk Show. Ne kwemu. Wa oda fun ahoho a. Wa zuo. Esther, Esther, come on, go no ga me, wa ga me. We na mo wa je na you we je po. Very dirty human being. We. E kun ni we. E we ba God dey come, come, come. Omo no ri e ba enu ene. Omo no le ba enu no na e. A fi pe bo no ri e ba enu wa. I pe bo no ri e ba enu wa fi e. Wa fi e. Onu fi don da ni ka o. U fi don da pia, u fi don da ko. Go to ta kan ye bua. I'm more than 52 years. Iye 52. 52 ya wu weje. E gume gba gume gu we gun o. Because you can't gbeme na media na eh. E ba do a pretend. Every time we are me e be bodo atie. E de gbe te boy platform ya ki owo. We me se no ki owo. We me se no je Nigeria. Efosa, uma se ni na bring you up. Uma se no je Nigeria ya dey by a very dark man wey Tinubu regime must go. We ma se igbine social media gbina. The ticket in one Nigeria. Na make sure when you know ya dey by I'm a very dark man ha. Awo ko no vebo. Yo pa mu egwe da e. Wa ni pe vivie ko e wakara. Wa vivie ko wa mo bo. Ivie ko wa no keke ne careless nya. Wa vio e da de so bo. We social media. Wa do ya tie boro ko ro wodo. A go wo ku we gwan merio. Do we ko we won ho self. I will bring you up, bring you up here. Even when la wan, ya dey by start gbeme, u call it dey by veni vie gbeme. It's not a new thing. E de gbe tawo tema, ima we de. Wo we sa ko ba road hun, wo we dun eri ohin. E mi na wo we, we gbela ka me we hin. E ya ati wo ten, wo ten, wo ten, wo ten, wo ten. Ima mi picture we de, ima mi we wo to de. U fo fo, u ku ku, ima e, u lele fake account ya hian. You wear me hin. Abi na real lipstick you no no. Abi na mweru you no. You wear me hin. Nonsense. Boro bi e madam no dagbone. E madam no give you a life. Waro bi e ba. The record no pe. E record no mama no pe yi. E record ya set ya we Don Priest. He send the egg Don Priest. Mate Don Priest yi. You know he send the egg star to make peace. Iya e fama ho. Iya ye gbe RIP, gbe RIP, gbe RIP. Iwe, Efosa, la imare o, ya block you well. I don't want any explanation from you. I don't want you to talk to me anymore. Get out from here. La Jamanare. Yes. Umeti Are, you can never comment again. Not in this TikTok. Never. On don't. Even no one kwe ta mesa. Okay, this another one we don't know. Ni me na, ni me na, me bono. Ude egbe me ti comment mana for life. Ya dey by stack baby. I give you go ahead. Go ahead. U ka go ahead le live ni vie gbe me media na. Gbado a pretend. A tie bo ne ye hu hu ye gbe ma ewe pa hu. Mu egbe wa ladian. Mu picture wa ladian. Nu gun o pa no gun e gun. We be ga picture me gi me do fake account. A tell me ekenu we kekenu we gun you ma gun ye ba. E madam no mo sare. E David ni me gbina na. A ni phone. E me ni phone. E ọmọ me bo vie proof ladian. To debunk gbe me ni gbe, ni gbe e. Now, ana do bere matter no we David talo oge no bun. E so we aye matter. E so we a oge. Huh? Ai wa gbe ya, ai wa gbe egbe no, egbe oko, ai wa gbe me rio. Just like that. Then they say ye mi no ya gbo we TikTok. O ye mi no ya gbo no me o we ke David ne, e David na transfer e Nigeria. Abi we nyo e for sa me pe record sin. U nyo. Ama wonu rigore. But we ko na mi okwo na respect her. That's only what we want from you. Agwa be you agwa ku mo. Pastor lo ipaba. Uzuo. Obe to du. O ta go e gbiwo. Ni ja le ma na sin. More than 4 hours me pa gbe ya yo. O ta ban, o wi o ka kere, o to ta ban, o la wa ne. E ti o ta. Ni igbahare. Igbaha. Ngwa ya ta ma we, no do tie boyo. Adere ekwo na e madam e. No do tie boyo. Iya ho. Wa ma toni. Odo ka ma we David we, David we, David we. O we rubbish, o we, ye, ra mi. U ma ra mi o. Ọmọ mọ we hin ni a. Egede di meja wugwe jo ma, ọmọ mọ we hin. 52 years, you were a child when my father died. But I no go for the past 30 something years. We confirm me, man, we 52 je. So you a baby when my father died, you a child. Me la wodo ne ra me kewu. I la wodo ne. I me ro wodo, very me wu. 30 something years ago, me la wodo ne ri me kewu. So i hua. Nonsense. Don't talk about David because we all know the man we ni na ku we for. We na pa. So na de gbele do won ya mo do we ya mo pe abe ru mu la we bo. Uwa ni nu we wa mu re ni e. Me ya yi ge bo nu we ya e ve wa ri ana ri abe me ma ya. Want to join us because, all right. Una understand? Ija yi ni no pe e ke nu we na ale, iri nu we ya gba. O pe ni nu we mu, nu we mu ke ni ago bi, bi The right no we no na te the police. Only was you. Umani go no biere. We we kele ga. Wa ri the police. We ku na ni ade ke we, We do me be TikTok wa ro bi wa. Ya gbe ro happy your picture. A wa be we wa bu won. Emi kere koro mu mo wu. Don't talk about David because we all know the man man we ni na ku we for. We na pa. So na de gbele do won ya mo do we ya mo pe abe ru mu la we bo. Uwa ni nu we wa mu re ni e. Me ya yi ge bo nu we ya e ve wa ri ana ri abe me ma ya. Want to join us because, all right. Una understand? Ija yi ni no pe e ke nu we na ale, iri nu we ya gba. O pe ni nu we mu, nu we mu ke ni ago bi, bi sa nu we mu re. E sa e me so ni wa so wa. Oni wa zi pe wa he yo ere odo S. We we kele ga ni short. We wo na ni ade ke we, igbe a, we wa na igbe agba. E ku, e ku ni o. Keke, Esther, Esther pomo wonu ga me, wa ga me. We na mo e wa je na yo e je po. Very dirty human being. E ku, e ku. E ku ni. Wait. Wait, God dey come to black. When he be again, when I will be at my bed, where? When he be again. Huh? When nobody Dey to i succeed vbe ẹghẹ ne I ya rhie okhuo na ne police. Rhunmwuda ẹse ne ọ ru nẹ. Rhunmwuda ọ mu wẹ rrie ẹvbo ebo. Dey to succeed vbe ẹghẹ ni, ya rhie okhuo na ne police vbe ẹghẹ ni, kugbe ke David. Okhuo na vbe a gha te vbe life a gha te a ye ẹre ni. Nana mẹ vbe na la lẹ ne uwa. Ẹsọte uwẹ re. Ne ẹse uwa gbe uwa. Vbene David vbe kha na wẹ irẹn ma gie mwẹ uhunmwu na. Ne ẹse uwa gbe ne uwa. Ẹse uwa khian gbe uwa, I ka tae. Ẹse uwa, e David, ẹse uwa khian gbe uwẹ. E Jerry vbe abọ, u na bu mwẹ iran dee, wẹ ọmọ mẹ bo rhie wẹ yẹn gbẹrre. I na vbe gbinna nuẹn. Ẹse uwa khian gbe uwẹ. Esther, Irabola wẹgbe. Emwi ne uwẹ viọ ladian, everybody have access to it. A picture hia fẹfẹ ni post. Ivbi ẹre post yan. Uwẹ zuọ. Ọni wa do ya gbe mẹ. A picture ni mẹ post ye TikTok mẹ. I wi mọ yan iku backup page. Mọ yan iku one of Belgium. Ma te gbe mẹ yi hẹn. Mọ yan mommy love. A picture mẹ rre hia. A picture esẹlẹ. Ẹ wẹ a do ya gbe mẹ vbe saga na. A picture sago, ẹ wẹ sago ni yọ, ẹ wa do ya gbe mẹ vbe saga na. A picture ikpian be ha, ROF ni ye. Ne ọ mudia mẹ, ne ima na wu. Ne ima na wu. Vbe esẹlẹ te gbe wọn. A wa ba, a wa bẹlu, wa bu wọn. Ọni wẹ ya vbe saga na. A picture ni mẹ post. That thing ma ha mu ẹlẹ, I ya post ẹ. Wọn na ma no view a picture ni ya post ẹ. U zuọ. U mwẹmwẹ. U mwẹmwẹ. Ya view picture ladian. A picture wẹ ya tọ, wẹ ya tọ nọ na. Do tell the David ho wẹ nọ ke transfer wẹ Nigeria, wẹ piẹ rua. Wa mu ẹdo ni hia ria. Wa wu ọtiẹnfa, ọtiẹnfa wa wu Esther. Ewe ye wẹ ya wa wu wa ni wa zuwa. Ọni wa zie. Lare udanmwẹ Efosa, udanmwẹ họn, ude gbela dukhun wan na. Wa ro toto wa. Wa na igbe abia. Ekun ni o, keke be, Esther, Esther kpọnmọ wo nu gha mwẹ, wa gha mwẹ. Vbene a mu ẹwa ye na, you were a poor, very dirty human being. Ekun ni wẹ. Ewe ba, God dey come to black. Wẹ ni gbe agia, wẹ na, wẹ na to na gbe agia, wẹ. Wẹ ni gbe agia. Ha? Wẹ no wa wu ọtiẹnfa. Ọtiẹnfa wa wu Esther. Ewe ye wẹ ya wa wu wa ni. Uti yo. Wẹ a gbe na ye S. Wẹ a gbe na ye S, wẹ gele wẹ gbe na ye. Ewe ta gele wẹ no. Agbọmọ mẹ bo. No do wẹ ghe na ya agbọmọ mẹ bo. Ekie David ya arrest, arrest o. That's why we Jerry rie yo wa. Va agbọmọ mẹ bo. Va agbọmọ mẹ bo. Wẹ ma te mi wẹ ka wẹ David ne. Mẹ na wa ogbe vbe uwẹ. Wa piẹ rua. Unu mẹ the gods. Uwẹ voice madam wẹ nu ma sa na. U je ya ka tie ẹbọ nẹ. Oghian hẹn. Uwẹ gbe RIP oghian hẹn picture. Wẹ wa ya vale RIP ye picture mẹ ya fẹfẹfẹ. E ya fẹfẹfẹ. I don't give a F. I don't give a shit. Wa ya vale RIP ye ya. I don't care. Ọ vbe ma sef, a vbe gbe RIP ye picture mwẹ banner, a vbe khian mwẹ gha, iran gha oghi wu nẹ, then iran zọmọ obọ vbe ẹkun, because mẹ wa mwẹ khian. Eghian wa ro, wa ro dọ ro e, ọ re ya. Wa wẹ sẹ o, wa gbe RIP lele ya. Ọ wa gu mwẹ wa vi, ọ wa gu mwẹ wa mu picture, wa vale RIP lele ya. So, avbe ẹgbẹ mwẹ so iran mi wẹ, ii, wa i ga ikpokpẹ ọ wu nẹ. Then egbe vbe ọkhọ mwẹ. Wa piẹ rua. Wa hoho wa vbe agbọn. Avbe artist. Avbe iran ni a te movie. Ne iran gbẹnnẹ RIP lele picture. Iran gbọn ma sẹ. A worry ẹ. I wa da fo a khian gu mwẹ guan, ọ ye mi wa gbọn lu wọn mwẹ. Ẹ nọ ji yan lu wọn mwẹ nọ tie ẹbọ mẹ. Ejẹri wẹ mwẹ mwẹ a. Ye mi wa gbọn lu wọn mwẹ, otozo. Piẹ rua. The record no do pe Esther. The picture, number one. A picture ya fe no ta do ma wa e. You are free, is there. I ma block e TikTok ni. Aiku one Belgium no. Aiku backup page me no, Mommy Love me no, imati egbe meji hen, mo nya, go there and look. You are free. So a picture ne me post. Oni we ya very we do ya gbe me. Uweme. I record ni me pe gi we. Ina we send ege Don Priest to settle the two of you. Oni we ado ya gbe me. And the record ni je very ma. So ube mi opa. So we wa zuo. We wa me. Date mu ele enia. Oh, na dey new. We i okuna je sele. Owa be mo isago. Okuna je sele wa yo lokun. I okuna ori pe be ha. Aperwa. Whatever. Wa na igbe abia. Mo ni o keke be Esther. Esther komo gunu ga me gba ga me. We na mo e wa je na you we je po. Very dirty human being. We. Ekun ni we. We God dey come to black. We ni gbe abia, we na ha we ati o ma gbe abia we. We ni gbe abia. Ha? We no wa whatever. Whatever wa Western. Ekwe ekwe ya gwa wa ni. Uti ji o. We agbe na je S. We agbe na S we be gele be gbe na je. E wa ta gele be no S. Ekun ni gbe na je S. We na me agbe na je S. Ekun ni ma ya nya we ka be bia wo ne. Just look at you. Ekun ni ma ya we ka be kalobo. Akalobo. Akalobo. Emu to pie pie pie. Doggy style. Ekun ni ma ya we ka be balobo. Mi o get we wa gbe na ni e to like. Ìdálá yìí o, wà wá lọ́wọ́ gbẹ gbẹ yẹn orí mi bá ẹgẹ ní gbẹ yẹn rí mi bá gbẹ mẹ́rẹ̀ gbọ́ gbẹ David ní gbẹ yẹn rí mi bá the past gbẹ mẹ́rẹ̀ gbọ́ gbẹ David ní gbàgbọ́ láwọn ẹgbẹ́ bá gbọ́ ọmọ ẹrẹ gbọ́ gbẹ ẹni nínú ikú ẹjẹrí náà papọ̀ ọmọ amú ẹgbẹ́gbogbo ẹjẹrí mi platform rẹ ẹjẹrí wẹ ọwẹ ọwẹ wẹ ọwẹ jàbí àwọn before akọrin kè adélé fún adélé fún wa. Before ya izo gi obi oke gbon. Oma me ya we na kakabo gon mi yo ni ne gi la igwe ro ni ha. Ha no de fo ike wa wuri fun. O wa de fo wa ze ge wa ye energy drink yo wa swallow e. Akon wa de fo wa ze ge gwa yo wa ye energy drink ya swallow e. O te ya we na sika mujo. Oma mi go ya wo ni. Jenu we ke ba ni be pa ni ha. Me plug e earpiece na. Ma o ni disturb e. Ìwọ̀n ni ló wá, ọ̀sẹ̀ ìmọ̀ náà ó ní jùzẹ̀. Episode lára ibi dọ́yọ̀ lè yẹ nọ́kẹ́ yọ kọ́sọ́pọ̀ pẹ̀lú. Ọmọ máa mú wọ rírì máa mú wẹ̀. Wàá gbin ní gbin náà wà o. Ó gbé ta mímẹ́ ni ó gbin náà rí. Ekun ni, e come carry am come meet me for house. Eru ya get some mami. E come carry you come meet me for house. Na get kwa. Iwe ka between sister wa wa ge eze yo. We ma kunu ma ta ge ba we ke, ba we ke ge David. Wa ko la we ba bo. Ejima we kaya swen. We ke we kia wo go be we David Ariel. E Pastor Kokoro bo. A to bo ni ga e Pastor Kokoro, Nigeria. Ori oko, o ma we. To fe boyo, to ma. And eme we me gba doctors. Me na wa domo me boji. Ina wa de heli ji. Iye re ekuni na. Iye hwe o, iye. But one stand okay. One, only one stand. Me ma mi ewo me ka wo ma no Pastor Kokoro. Me ma ila an to pe bege ni. Then you come to my platform and lie. And lie. That's what I will beat you for. For coming to my platform and lie to me that you are not an adulteress, whereas you are the strongest adulteress in David's life. To ma we Pastor Kokoro. Ma wa de fo wa te ge gwa yo wa ye ne ti jikri ya swallow e. O te ya we na sika mujo. O ma mi go ya wo ni. Jenu we ke ba ni be pa ni ha. Me plug e earpiece na. Ma o ni disturb e. Ìwọ̀n ni ló wá, ọ̀sẹ̀ ìmọ̀ náà ó ní jùzẹ̀. Episode lára ibi dọ́yọ̀ lè yẹ nọ́kẹ́ yọ kọ́sọ́pọ̀ pẹ̀lú. Ọmọ máa mú wọ rírì máa mú wẹ̀. Wàá gbin ní gbin náà wà o. Ó gbé ta mímẹ́ ni ó gbin náà rí. Ekun ni, e come carry am come meet me for house. Eru ya get some mami. Queen, e come carry you come meet me for house. Na get kwa. Iwe ka between sister wa wa ge eze yo. We ma kunu ma ta ge ba we ke, ba we ke ge David. Wa ko la we ba bo. Ejima we kaya swen. We ke we kia wo go be we David Ariel. E Pastor Kokoro bo. Atwe poni ga Pastor Kokoro, Nigeria. Uri okwe, uma we. To fe boyo, to ma we Pastor Kokoro. We ma we ya kuni. Mi ati e de David na gbe ma, gbe ma ho. Mi no se de David na gbe. Bo bo ya fi we yo ha. Because e kia re mu na. E kia re mu na. O si e no na gbe. O ha mi go fi we yo ha, no gbe. E ka bo gbe yo. Because e kia re mu na. Then e wa mi go wa ke, ma be ga we, ame, wa me boys o re are ya ni kini ba ni. O hu wa mu e. O hu, o no tu ono na, o no tu ono na. Because e no see no, mi tire. When they get the person, they get send the message. Ah, mo ye ne meeting ye next week. No, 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 why I can't say me online? No, why me la so? Yeah. You understand me? Ina ga gba lo ko na. Ina we don't let your face show. You all right? Are you all right? Oh, okay. Uma agba lo ko na. Uma e, uze ge, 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 uma e, no he ka ya mwela te he. No he ya face ko na upa. Uma e, no he ya we he, ona wa tie. Ona wa tie bo no we. O wa tie bo. O ko na, ai we no re proof, ma me proof re re. The next thing, wa do agbe na RIP, RIP, RIP. Oga gwalo no ni do ni. So we ya fefe ya re tetero. No we uto. Huh? Uma tebe no ya la we bo ka o. Uma tebe no ya la we bo ko give. Uma tebe na wa we be ya, husband we be ya, ya fi we for Nigeria. Esther do tie. Ugbiki. Do tie na wa we ya fi we for Nigeria. We do fe bo yo de, o tie di mo fi ne twins brother. Do ma ya friend we. We do fe bo yo ma mu we ya ga ye ko gbe primary school. Iye ko gbe primary school, die ma mu we ya ga ba. No tie no mo ka di mo fi ma, o tie di mo fi. No tie no tie di mo fi ma na gi mu we la we bo. Ona we ye ma re we. Because e o gbogbo wa ya je ba. Ave ba mi no ka mi mu ya ga ni, disgrace no. When I went to we must palo mo no re we bo. We wa, we settle for less because we want to do we pepper them. We ri se mi ati eni a, o se Germany a, etete, ege. We na dia o nu we ya piku ye to, we ma jo bo ni. Nu we na ti o ma adulteress, na adulteress gbu we ba gbon. We na ti adulteress, we hon ba se we bo. Ego wa ni zuwa. Uri ya ba gbon. Wa, agbon mama we. Wa te bo ni bi ere, ma won agbon me my money. Wa te bo ni ya. Be ni amu we ya gweze gweze na ni ya. Ya so ya, ya ton fun yo bi we ba ni ya. A do we i. E no se na ga wo mo mo egbo ya so. But if you come for me, I will come for your own o. Because David come for my money. Ona ri mu ego ri ya. O se ni na, if you want David, na me so we are. David go buy David mo bo. If I be my bomb, I like be here. Because worry about me, wa. I mean, na, I no want to play game in wa get with all. If me marry. Oye mi ka pe ni na ya. As a reject ya bana. Oh, wa are Friday. Ke iji muna Friday, wa be free o. Iji muna be Saturday, free of charge. E boy do pe ni ka ni pe condom, ni ka mo wa be na ya pe condom e. Don wa yo nu wa hon we, i do pe. Saloba era me la o. Meme ge ya me, meme ge, ime ke Nigeria je do je school ni Dallas ni we bo. Ma do je school ni Dallas na. I do je school ni Dallas prate. I ma do jo. Je UK na me wa de. Be na wa je UK na do aha mi me we i. Wu la UK ma ile yo pa nu mu na na ya gbigbe age me UK. Do ni a wa ta mi me i wa hon. We i. Ba, we be ni UK na ga i ma se, ma je school, ma be ji we nwina. Una ya agbacha wo, I want to go now to teach UK of all Europe. UK. Me ma understand. Eh? When only no, when only no, pa no mo ko. We pa na se kun na re. When only no, pa no mo ko. We ata wa ma wo pa no mo ko. Itamu wa we no te. Iwe, obi wa na se 20 years, you know, say 15 years, you know, na we gwale. Mi ati e. When our age no marry say, we hear a single person, we hear marry or we hear friend. So definitely you are going for a married man. A married man, I want like, you are work alone. Wa WhatsApp, me dey be say, no, no, si ahun si. Yeah, mo wale social media na take baby on you. Where did they come with home? Where are you talking? Talking with. We are well, we are here, we are here. Oh my God, where are you? He 20 years old. He 25 years old. Iṣọ the boys no give 25 years, na ya biere ne. Or you no jo 25 years, what be? So what are you saying? Well, they young, you don't want to marry. Imagine, since the first wife, imagine the first wife, yeah. Yeah, the second wife, I go for the video, if I the go the video, yeah, you find. Now, you know, I don't hear, hey, I win you. Thank you. Because David Makala lowo. Because on we pe na Friday bar. On anything. On we pe Friday bar. On we pe by Friday bar. To we pe by Friday. Then you say, and the governor all of we. Because of you, no say or no na. But David no we no ma ha mu ba de mi ame ni ye pe. Ni ke ki ye mu na. Ni ga awe mi ame ni ye pe. Ni ke tori abo five woman na yo wa keka. No ya se bagaze. Ni ke ne me si sa bo ko ko ni ya no. Ni ke ya fe fe. O we ko de ko ne kere ga mu ma gboto. Abi ko no kwa mu ma gboto ne kere ifi ko nya e. O e no. E bo ne kere no kwa mu ma gboto ne kere ifi ko nya e. So o e no wo ke de fitina. O e no.